Bonn apremidi e byenveni pour swiv sa bilten milye lazournen pour sa Merkredi le 18 Septanm. E parey labitid, nou a konmans avek bann gran tit. Air Seychelles i anons en profi 7 milyon dolar pour lannen pase. Dan Lasanble Nasyonal, i annan deba lo serten lamannman dan Kod Penal. IAEA in prezant en mizazour konsernan leksplozyon ki ti arive le 7 Desanm lannen pase. En group volonter i ede avek netwayaz dan kad netwayaz lemonn lo Praslin. E dan nouvel enternasyonal, Hezbollah pe blanm Izrael pour bann lekipman kominikasyon ki son bann azan i servi ki'n eksploze. E nou ava vwar bann detay sa bilten. I annan Air Seychelles ki'n felisit e remersye son lafors travayer pour akonpli en profi pour 2 zan konsekitiv. Pour 2023, Air Seychelles in fer en profi 7 milyon dolar Ameriken. Lakonpannyen aeryen nasyonal Air Seychelles in anons en profi 7 milyon dolar Ameriken pour lannen 2023. I fer 2 zan konsekitiv la ki sa lakonpannyen pe deklar profi. Sa lakonpannyen i note ki sa rezilta i demontre travay dir sa lakonpannyen, langazman pour lagrandisman soutenab e lekselans. Anliny avek zesyon son bann det, Air Seychelles in arive fer repeyman 4.9 milyon dolar avek Nouvobanq pour redwir son balans loan ki reste pour peye, sorti 16.5 milyon dolar pour ariv 11.6 milyon dolar Ameriken. Sa lakonpannyen in osi pey en lot det 4.5 milyon dolar ki ti'n akimile pandan COVID-19. Bord e Sef Egzekitiv Air Seychelles i eksprim zot gratitid anver tou travayer sa lakonpannyen, kot zot in rekonnet rol enportan dan sa bann rezilta pozitiv. Sef Egzekitiv Sandy Benoiton i dir ki profesyonalizm, kreativite e travay lekip in pous sikse sa lakonpannyen e menm sirmont lekspektasyon ki'n demontre de nouvo ki se bann travayer ki pli gran atou sa lakonpannyen. Air Seychelles in an operasyon pour 45 an la e depi 2021 in retourn antyerman en lakonpannyen gouvernman Sesel apre negosyasyon pour aste sa 40% par ki lakonpannyen aeryen Etihad ti'n aste an 2012. Bann manm Lasanble pe debat lo de lamannman ki gouvernman pe propoze pour azout dan Kod Penal. Premye propozisyon i pour azout laenn konman en fakter ki kontribye pour agrav en sitiyasyon pour tou lofans ki deza egziste dan sa Kod Penal. En lot propozisyon se pour azout bann deklarasyon ki senm laenn, sa ki an Angle i apel hate speech, konman en lofans anba Kod Penal. Dan son prezantasyon, Vis Prezidan Larepiblik Ahmed Afif ti eksplike ki sa de lamannman pour garanti proteksyon bann group pli vilnerab dan lasosyete kont bann aksyon diskriminasyon ouswa vyolans e kont entimidasyon. Rezon akoz nou'n entrodwir laenn konman en aggravating factor, prensipalman pour adres bann aksyon prezidis ki kapab kree plis dimal lo en dimoun oubyen group dimoun, espesyalman si i koz domaz fizik ki'n ganny manifeste akoz sa akize i annan laenn kont sa viktim akoz son karakteristik. Dezyenmman, Mr Speaker, nou bezwen pas en mesaz kler pour lasosyete ki nou pa kapab target en dimoun oubyen en group dimoun akoz en keksoz ki zot in ne avek. En keksoz ki'n arive dan sirkonstans lavi ki pa'n ganny prevwar, oubyen akoz zot in swazir pour fer en keksoz, oubyen viv zot lavi dan en fason ki diferan ek sa ki nou, nou apel sa le norm. Si sa dimoun in swazir pour viv son lavi dan en fason kot in ganny ankadre oubyen permi par lalwa, akoz ki nou, nou bezwen fer ditor sa dimoun? Alors, sa Prozedlwa devan nou, i fer ki en lofans i kapab ganny prosekite konman en hate crime si i relye avek en lofans ki deza dan Kod Penal. Mr Speaker, nou osi pe propoze pour amann Kod Penal pour enkli en lofans sa ki nou apel hate speech. Nou bezwen fer resorti ki sa lofans i pa en keksoz nouvo dan nou Kod Penal, akoz i deza annan lofans dan Kod Penal ki en pe parey sa lofans ki nou pe propoze. Sa i apel seditious offences anba seksyon 54 ek 55, e osi incitement to cause violence anba seksyon 89A. Alors, nou pe propoze ki sa ensitasyon fodre ganny baze lo sa bann aksyon swivan. Premyerman, okenn kominikasyon oubyen fer okenn propagann ki kapab an ekri, par okenn diskour oubyen ganny eksprimen dan lezot form, sa bann tel aksyon fodre ganny fer piblikman oubyen lo en medya elektronik. Dezyenmman, i pibliy oubyen distribye okenn materyo. E trwazyenmman, sa ensitasyon i kapab baze lo konportman. I enportan pour note ki bann tel aksyon oubyen speech fodre ganny enterprete konman abisiv, menasan oubyen ensiltan. Lotorite Later Endistriyel, IEA, in donn en mizazour lo bann statistik konsernan later endistriyel Providence, swivan leksplozyon CCCL ki ti arive le 7 Desanm lannen pase. Dapre IEA, i annan anviron 715 propriyete ki ti ganny afekte avek sa leksplozyon. Sa i enkli bann propriyete ki ti ankor anba faz devlopman e osi bann lezot propriyete gouvernman ki pa neseserman tonm direkteman anba IEA. Lease Manager IEA, Kimberly Irani, i donn plis detay. An zeneral, anviron 715 propriyete dan Providence ti ganny afekte par sa leksplozyon, ki enkli menm bann propriyete ki ti ankor dan faz devlopman e osi bann lezot propriyete gouvernman ki pa neseserman tonm direkteman anba IEA, par egzanp, bann ki tonm anba SFA, ledikasyon, pour nonm enn de. Parmi bann later IEA, i annan anviron 260 propriyete ki ti ganny afekte e ki ti'n deza devlope ou operasyonnel, ki nou refer to as bann developed leasehold properties, ki pe lease direkteman anba IEA. Anviron 642 biznes ki ti baze lo sa bann propriyete a sa letan ti ganny afekte par sa lensidan, kot lamazorite ti bezwen fermen tanporerman, vi ki ti bezwen fer bann reparasyon neseser lo bann batiman, e sa i enkli osi bann IEA micro enterprise workshops ki nou refer to as bann IEA MECs. Dan sa 642 biznes ki ti ganny afekte, anviron 85% ladan ti'n fini operasyonnel by lafen Fevriye sa lannen, e 15% ti ankor pending. E sa ti gradyelman ogmante pour vin 88% operasyonnel by Zilyet, e bann ki ti, parey nou dir, yet to operate, ti decrease pour vin 12%. E as of latest updated statistics pour sa mwan Septanm, 97% in fini ouver e operasyonnel. Zis anviron 3% ki yet to operate, e sa i mainly bann biznes ki ti baze lo kat propriyete ki ladan trwa ti'n ganny klasifye as severely damaged, kot ti nesesit demolisyon sa bann building pour redevlopman. En lekip 20 volonter, bann travayer lotel Le Duc, in netway santye Salazie, Baie Ste Anne, Praslin. Sa bann zonm ek fanm byen kouraze e ranpli avek lenerzi, in koup aye, koup brans pye dibwa, retir bann tron ki ti'n blok akse sa semen oubyen ki ti poz en danze. Menm avek lapli ki pe kontinyen tonbe par lenterval, sa lekip pa'n dekouraze. Zofisye lanvironnman ek lazans LWMA ti la pour donn zot sipor ek gidans pour fer sir ki sa landrwa i ganny netwaye dan en fason soutenab. Sa netwayaz i dan kad kanpanny netwayaz lemonn ki pou konmanse le 20 Septanm. Sa lannen i tour Lotorite Por Sesel pour organiz Lasemenn Maritim. Bi sa levennman i pou anmenn bann diferan partner lokal e enternasyonal ansanm pour travay atraver plizyer diskisyon, vizit, parmi lezot aktivite ki pou ale pour en semenn. Lo progranm pou osi annan eleksyon nouvo prezidan Lasosyasyon de Losean Endyen, LAPWA. Dernyen fwa ki Sesel ti organiz Lasemenn Maritim ti 18 an pase. Sef Egzekitif Lotorite Por Sesel, Sonny Payet, i dir ki sa levennman enternasyonal i annan en lenportans dan zot travay e biznes maritim. Kot nou ganny bann stakeholders, pa zis lokal, enternasyonal ki vini, i annan en bon pe zot, anviron en 200 bann delegate ki pe vin partisip dan bann konferans e dan bann prezantasyon zot bann biznes ki annan pour fer avek maritime sector. E Sesel osi nou annan pa mal bann dimoun, bokou bann dimoun, speakers, nou bann stakeholders, nou bann lazans ki pe partisip avek nou. Sa levennman i anyel, i fer kot tou bann por ki dan Lasosyasyon Losean Endyen, LAPOI. Sesel i osi form parti Lasosyasyon Zesyon bann Por Sides Lafrik, PAMESA. Dan sa menm lasemenn maritim, pou annan rankont anyel Lasosyasyon Losean Endyen, LAPOI. David Bianchi, ki direkter stratezik devlopman SPA, i dir ki zot pou osi annan plizyer vizit bann lenfrastriktir maritim. Pandan AGM, pou annan osi eleksyon, akoz sa pozisyon prezidans i en revolving pozisyon, tou le 2 an i sanze. E Msye Soni la in fer son 2 an, e in ler pou elekte en lot dimoun. So, sa osi pou ganny fer le Lendi. Lannmen, se nou bann aktivite Maritime Week ki konmanse. I pou konmans byen bomaten, dan bann 9 er, kot nou pou annan sa ki nou apel en technical site visit. Kot nou pou showcase en pe nou bann lenfrastriktir portyer. Sa i en must dan tou Maritime Week, sa levennman i bezwen fer. So, nou deza tras en larout, kote nou pou konmanse, kote nou pou fini. Nou'n enkli osi dan nou bann vizit bann lenfrastriktir fisheries. Akoz nou'n dir isi Sesel nou pa kapab koz maritim san koz lo lapes. Nou'n link up avek SFA, osi avek Maritime School, kot nou pou osi vizit bann aquaculture facility kot Providence, e osi Maritime Academy. I annan bokou keksoz ki pou ganny diskite, bokou keksoz ki pou ganny met devan, bokou keksoz ki bann nouvote osi, ki bann stakeholders i aprann. Se le moman kot tou dimoun i zwenn ansanm pou konnen egzakteman kwa ki'n arive, kwa ki pe al arive dan sa sekter maritim. E se avek sa nouvel sagrinan ki nou ariv alafen sa enn bilten nouvel milye lazournen. Mersi pour ou ki'n swiv. Bon apremidi.